Kuki News ve jouse nabonchauvin lemnei kit uvin. Tunia hi Israel le Hamas ho kichamna first phase ti chungchang hin seiu hitin. Israel le Hamas in first phase a dinga hi chamna ana sem uve ti hi mu ahin. Hiche hi Donald Trump lamkaina a tohgon hung kinei a, Donald Trump in Hamas ahin, ahilouleh Israel te ahin, akou khom in. Hiche gam teni kidouna asot tan, ahithei ahileh mipi ding jong gel angaiyin, hijeh a chu kihouchamna khat sem u hite, tia hi tohgon ana nei a. Hiche tohgonna a hi phase li langa hi hung che, hung chalha dinga hi tohgon ana nei uvin, hiche point li ana peh ho lah a chu point khat pa hi kinoptona anei uvin, hiche point khatna hi ahung lolhin tengle point nina a che kit ding, point nina alolhin tengle athumna a che ding, hiche chu achai tengle alina chan geiya hi chalha dinga jong hi ama hin tepna ana neiyin, a point khatna hi Hamas ho ahin, Israel ho ahin, dohna ana neiyin ahileh, hichea chu amanin jong kinoptona ana nei lhon dungjuiya chu, kinoptona hiche peace plan ho hi tohgon nei pan dinga kigotna anei tauve ti hi mu ahin ahileh, hiche kigotna a chu ipi ipi agot uvam, ahilouleh iti chamna dinga treaty sign bol thei ham, ahilouleh tu chunga chu, masang banga, masanga jong chu 20 points ho ana gollhah uva. Hiche dungjuiya chu chalha dinga ana kisei a, ana fail hitalou ham, tua point li a ahin bol kit u ham ti loi jong i um diu ahin, hijeh a chu i hetthemna diuvin hiche chungchang jong hin seiu hitin, chule i gamsung uva i nam boina jong neocha ihin sei kit diu ahi achaina tengle na. Hiche chu tunia houlimna ihin neina diu pa hintin, amasapen a hi gave leu chun, hiche first phase kiti hi Israel le Hamas kinoptona a phase khatna ti chu tohgon khatna hung chalha a, hichea hi peace plan ahin sem uve ti hi mu ahin. Hiche US in alamkaina jal a chu hiche tobang tohgon ho hi hung um thei ahin. I ga het thei diuva chu Israel gam a hi gave leu chun West Bank ahin, ahilouleh hichea Gaza Strip kiti pen ahin, hiche West Bank le Gaza Strip a hi Palestine ho chu cheng u ahin, tuni chan geiya koimachan amaho hi state ahi, ahilouleh amaho hi country chom ahi ti hi phondohna imacha um nailou ahin, tuletua Hamas hon jong nasatah a demand abol pau chu ahileh, hiche Gaza Strip le West Bank hi country chom a neipompi uvin ti hi amaho dei loi khat jong ahin, chule Israel gam a hi i vetna hileh, gam beh thum ho hi tuletua hi state jong hilou, country jong hilou khat na hi um ahin, hiche chu Golan Heights kiti toh, West Bank toh, hiche Gaza Strip hi ahin, tua hi Israel ho dinga aboina hi, hiche lai lah a Palestine um hon aphat chenga hi Israel hi asuhboi jing u ahin, ahinla i het thei diu kit khat chu ahileh, hiche Gaza a hi jet langa i gave kit leu chun Gaza map ahin, hiche Gaza map lah a khopi ho chu hiche mun phabep pi um ahin, mun gup lang hi a khopi um ahin, ahinla tuletua hi Israel sepai ho hin abona hi atoupha jing dan uva hi um ahitan, agam aning khat khat na hi Hamas ho hi leinoiya kisel uva hita chu gal ahin kap jiuva, nunglhai lut kit jiuva, kisel kit jiu hita chu pan ala u ahi ti jong hi hetsoh kei u ahin. Ahinla Donald Trump in tua hi Gaza ho a dinga jong tohgon aneiyin, Israel ho dinga jong hi tohgon aneiyin, hita chu kihoucham lhon in lang, gal hi suthip taute tia chu tohgon ahin neiyin. Hiche tohgon anei lah lah a gal kiboina ho suhthipna dinga tohgon anei lah lah a Donald Trump a dinga hiche hi ahung success ngei ngei ahile chun, ichan ham khat na Donald Trump ahung minphatna thei khat jong hung um ding ahi mu ahi ti pa chu gah sei u hin tin, chua jong hi gah ve leu hen, tua hi Trump thuphonna ahilou vai le Trump in media ho henga ana seidohna a jong chu asei chu, Trump in ana seina a chu Israel le Hamas jong tua hi first phase a dinga hi kinoptona anei tauve ti chu, first phase, second phase, third phase ti aumna hi ipi jeh ham tile, gal hi thakhat na thip hen tina hi nailou chu tu chunga hi. Hiche gal athip theina dinga chu adan adan a hi, a step a step a hi um a, hiche step ho chu aban ban a chalha a, agam boina hi kum ni hung lhing jen ahita jeh a chu, hiche ho hi ahithei ahile, kangkang a suhthip joh ding, thakhat na thip theilou ding ahi jeh a chu, kangkang a hi a step a step a che a, aban ban a suhthip dinga hi Trump hin plan ana gon a, hiche a first phase, a step khatna chu Gaza langa jong ana seiyin, Israel langa jong ana seiyin ahile, hiche na a hi ani ni lhon a Israel lang hihen, Gaza lang hijongle, Gaza te Hamas ho lang hijongle, kinoptona ahin nei phat uva chu, tua hi Gaza gamsunga jong hi nasatah a Palestine ho hi kipah uvin a eu lhai jeng uve ti ho jong hi mu ahin, ajeh chu hiche Gaza langa Palestine cheng ho jong hi a in a lou abona kihal lha a, tuni a hi phohbuh ho pou, lhambuh ho pou akai uva, ponbuh ho pou hi akai uva, hichea chu khosa uva, neh le chah jong ahahsa, eiho gam banga thinglhanga gache a, gamlah a neh le chah kihol theina jong hi kit lou ahin agam u hi. Hijeh a chu amaho hi agen a genthei ahiuve ti chu ahin, ahile tuhin ihet theina diuvin hilchetna neocha gah nei leu hen. Hichea first phase, second phase, third phase ti ho chu ipi kiseina ham ti ho chu hin sei u hitin, chea jong hi gah ve leu chun Benjamin Netanyahu in Israel Prime Minister pan jong tweet abolna ahin, hichea jong hi aman anopna aseiyin, chule Trump chunga akipana thu ho jong asei ti hi chu, hiche gal um hi Israel jong, Israel in jong nom asah deh lou chu, ajeh chu ahung kipat dan ho jong chu ihet soh kei u ahin. Gaza gamsunga Hamas hon plan ahin gon uva, nikhat sunga hi Israel gamsunga hung lenglut uva, achunga hung lenglut loi, anoiya lhailut loi, hita chu hung lhailut uva, Israel gamsunga milen milal phabep pi hi ana mat uva, hita chu hostage anei u chu. Hiche hostage ho chu Israel ho hin neihin ladoh peh uvin ti ahi athum uva ahile, amahon ana pehdoh lou jeh uva chu Israel in hiche chan gei hi tohgon ana nei ahi ti pa jong chu ihetsau hijongle ihet themna diuva avela igah sei kit u hi henlang. Tua hi amaho hin phase li anei u chu, hichea hi akhatna chi, anina chi, athumna chi, alina hi. Ahile akhatna hi, hiche ho sese hi ichan gei hung chalha ding ham ti vang hi kihe nailou ahin, hijongle ihet theina diuvin a phase khat khatna hin sei leu hen. Hiche amasapen chu ahile hostage release bol ding ti hi chu. Hiche hostage release bol ding hi Hamas hon tuchung Israel toh kiboina a mi 20 ham, mi 40 ham, mi 80 ham kihepoi na, Israel gam a kona Israel mi ho amat ho hi hapta kit na hi alhadoh diuva hi tepna anei u chu. Ti chu, hiche hi Israel ho namat ho chu nanghon abona hin lhadoh uvin ti hi chu, Israel ho amat ho chu Hamas in ahin lhadoh dinga hi Trump in thumna anei chu. Hiche chu ahin nei ding, aban le hichea hi international in jong monitor abol ding ti chu, vannoi leiset a mipi ho jong ahetpi a pang ding. Chule hichea hostage jouse hi hoitah a ahin lhadoh uva, hoitah a agamsung ahung lhun tengle, hiche ho jouse chu ahung kichai teng le second phase a hung lut diu chu. Second phase a chu ipi ti kit tam tile Israel sepai ho hi withdraw akibol diu ti chu. Hamas hon amat ho jouse ahin lhadoh jou teng ule, hichi jou teng le chun Gaza gamsunga Israel sepai um ho tampi, tamtah lut u ahitan. Hiche ho jouse hi ahung kinung chon diu, resignated line ti ahin. Hichi chu hoilai line ti chet vang chu akisei chen poi, in jouva iga sei bang uva chu. Hichi Hamas ho gama kona hung potdoh uva hichi border a um diu ham, ahilouva ahile tua hi khopi ijat ham khat atho pha nauva kona kinung khin uva, ichan ham khat hung kinung khin diu ham, ahilouleh hoilai mun chan hi kikhin doh ding ham ti vang hi hoitah tah a hichi vang chu, kichen tah a hilchet ahipoi, boundary a um ding ahilouva ahile, border a um ding ham, a boundary asempeh diu ham, Hamas hon hilai chan kikhin doh uvin ti ahi, asei uva ahile hichi chan chu kikhin doh ding ham ti vang hi seithei hilou ahin, hijongle a second phase chu, a first phase a hi Hamas hon Israel mipi amat chu ahin lhadoh diu, hichi ahin lhadoh teng le Israel ho sepai ho chu kinung tol diu, athumna a chu ahile prisoner exchange abol diu. Ti chu Palestine ho Israel ten amat ho jong chu ahin lhadoh diu. Hichea hi Israel mi hon jong Palestine mi hi ajatel a amat u hita chu. Hiche ho jouse hi ahin lhadoh diu, Israel ten jong ahin lhadoh diu. Hiche ho jouse chu ahin lhadoh teng ule alina a lut kit diu. Alina a chu ipi ti tam tile, sepai ho ahung kinung khin jouva, hiche ho se ahin lhadoh pi jou teng ule, Gaza gamsunga Israel ho akinung khin teng ule, hichea chu vannoi leiset a kona kithopina hung ho, hiche ho se aid ho chu, Gaza gamsunga sol lut ding ti hi chu. Egypt hihen, Qatar hihen, ahilouva ahile UN hijongle, amaho hi monitor a pang diu, monitorial a pang diu, ahetpi a pang ding, amaho hi apalai a pang ding. Hita chu tuni chan geiya Israel in Gaza gamsunga neh le chah lut ding blockade abol pau hi alhasoh uva, agamsung hi free tah a kithopina thei thei in, kithopina thei, kithopina hin pe thei gam ho jouse chun nomtah a ahin pe thei ta diu. Hichi teng le chun chamna um ding ahi ti hi, hichi phase li ho hi challha dinga hi tua hi kinoptona anei u chu. Hichi na dinga chu tu le tua hi a first phase hi chi pan hi chu, a step khatna bou hi hung challha pan ahi ti jong chu iga het thei diuva isei u ahin, chule hichea hi implementation aum theina ding a timeline ho ga ve leu hen. A stage khatna a chu ahile, in jouva isei ma bang uva chu US President Donald Trump in announce ana bol dan dungjuiya chu ahile, Hamas ho le Israel ho first phase a kinopto dungjuiya chu October 8 le 9 tuni chan geiya hi kinoptona anei diu. Aban le 48 hours sunga hi Israel cabinet hon jong approve abol diu, government in jong hoitah a written a proof abol ding. Hichi teng le chun 72 hours sunga hi ti chu hapta kit hung hi ding ahitan. Hichi hostage ho jouse chu Hamas in ahin lhadoh ding. Hamas hon ahin lhadoh jou teng ni nga a patna ni sagi chan geiya hi, Israel sepai ho chu withdraw akibol kit diu. Hichi ni sagi jouva, withdraw akibol jou teng le chun, hichi teng le chun fully open for the, fully ti chu abona, aids hung kithot ho, neh le chah gamdanga kona hung lut ho jouse chu abona Gaza gamsunga lut ding. Chule Israel hon jong amimat ho jouse hi, Palestine gamsunga alhalut kit diu. Hita chu Israel hon amat ho jong chu ahin lhasoh diu ti pa chu hichea akilolna ho chu ahin, ahile hichi chungchanga hi koi koi in pan ala a, Mediator a hi koi koi pang ding ham ti chu, apalai a hi koi koi pang ding ham ti ahile, amasapen a chu US ahitan, US panlahna jal a tua jong chu hiche tobang first phase ho chu kinoptona anei u ahin, hiche US ti talouva jong hi Qatar ahin, Egypt ahin, Turkey ahin, amaho se hi mediator a pang ding. Hiche bana jong chu UN hon jong pan alah diu. Hichea hi UN hon jong ahetpehna abol diu ahi, ti pa ho hi, hiche hi amaho kinoptona le tu chunga Israel le Hamas ana kiboina chunga first phase a dinga peace talk a dinga peace um theina dinga first phase achelhah ding dan le, hichea first phase ahung lolhin ahile anina, athumna, alina ti chan geiya hung chelha thei ding a rule chu neocha iga kihil chen u ahin, ahinla athil umdan ho ivet na hile tu chunga a first phase hi nom jongle a second phase a hi Israel ho hi border lang chan na kikhin diu ahi ti hen lang le ka nom poi tile hung boi kit pai jing thei ahin, hijeh a chu ichan gei hung hi ding ham ti pa vang hi ina vetlhah diu ahi ti pa chu iga phon thei u hintin, chule Manipur gamsunga sei kit leu hen. Manipur gamsunga mi khenkhat in tulai hi, hiche chungchang kahin sei ji le, eiho Manipur bon kihi talouva ipi bola Manipur thu iha sei u ham ti ahin, mihem khat chun gal inei a, ahiloule kidoupi khat inei tengle imelma jong het ngai chu. Itobanga tohgon anei uvam, ichan geiya kigotna anei uvam, thal ijat anei uvam ti pa chu namelma chu nahet chet louva ahile chun namelma chunga action nalah ding dan chu nakigot thei lou ding chu. Hijeh a chu tunia jong hi Meitei ho hi imelmau hijongle aumdan u, akigot dan ho hi ihet chet uva, hiche ho a kona chu eiho iti kiven uva, eihon jong iti pan ilah diu ham ti pa hi ihet theina diuva ihin sei jiu ahi ti jong chu kaga sei masat hintin, Meghalaya CM pan jong tunia chu Imphal khopi sunga ahungin, Manipur gamsunga chamna le lungmonna aum theina dinga vailhahna, houlimna jat chom chom jong aneiyin, chule hiche Manipur boina hi agangthei lampen a suhbei ding, akhoti louva ahile Manipur economic ichan ham khat a khisuh ding ahin, ahithei ahile eiho Seven Sister tile North East sunga masanga patna ana kiminvona chu Seven Sister kiti jin, tua hi Sikkim jong ajao tan, hijongle hiche North East gamkai a eiho tribe ho hi akina thei koima umpouve. Neocha ahiuvin, hijeh chun kilungset tah a khat le khat ichen khom diu ahi tia jong hi thuseina, houlimna ho jong hi ana neiyin, Manipur boina ho jong agangthei lampen a hung thip ding, chule popular government jong agangthei lampen a semdoh ding hi kadeisahna kaphong e tia jong chu houlimna ana nei ti jong chu mu ahin, ahinla alangkhat a hi ivet na hile Meitei ho hin tua hi ipi agel kit u ahidem, test hi abol bol jeng uvin, amasa jong chu ina sei tauvin. Tunia jong chu news ho ivet kit na hile ajat jat hi ahung kisei kit in, Manipur government ho hin tua hi central government le SoO agreement dungjuia hi free movement um tahtah ding ham, um tahtah lou ding ham tia hi BSF ho kigatsah in lamlen ho a hi bus ho ana lhaisah uve ti ho jong hi mu ahin, hiche hi ground a kium ahilou jeh chun bus hung lhai ham, bus hung lhai ho chu i check ibol u ham, ibol lou ham, free ipeh u ham, free movement ilhau hitam ti ho vang chu kichenchetna thu akidong poi, hijongle tuletua hi Meitei ho hin igamsung uva hi free movement aum le aumlou pa hi CRPF ho escort na a hi test abol jing uve ti jong hi iga het thei diuva ihin sei u hintin. Chule Lamka langa Rengkai a jong hi KZC makaina a Governing Council General Body Meeting ho jong ana nei uvin, hichea hi lamkai jat chom chom hon jong alunggel jat chom chom ho seilhahna ho le inam iti masot thei ding ham ti ho jong hi houlimna ana nei uvin, a movement chungchang ho jong thuseina ana nei uvin. Chule hiche KZC term jong hi ahung lhin phat na chu hiche chungchang ho jong asei kit uvin ahile, tua apoh ho ma hin kum ni sung apoh be ding uva jong hi thulhuhna anei uve ti ho jong mu ahin, a leader thah kilheng talouvin, tua poh ho hin kum ni apoh be uva, kum ni sung hi amahon vai ahin hop be diu va jong hi thulhuhna anei kit uve ti ahin. Hiche va hi governing council ti chu amaho sunga lamkai ho sese kihoukhomna ahitan, KZC body sunga panmun nei jouse, leader ho jouse tina ahitan. Amaho pankhomna a kihouna ana nei dungjui uva le amaho kiphatsah dungjui a chu tuni Rengkai a meeting aneina uva chu lamkai lui ho hin kum ni apoh be kit uva, amaho hin KZC ahin lamkai kit diu ahi ti jong chu hettheina diuva iga phon be kit u hin tin, chule NSCN IM le ZUF Zeliangrong ho, hiche hon jong, NSCN IM in ZUF ho hi kihou champi ding, khat le khat kitoh tah a um ding tia hi meeting ana kou ahin, ahinla hiche chu Zeliangrong ho hi ana nom pouvin, NSCN toh kicham ponte. Ajeh chu kum ijat ham khat sung hi NSCN thu thu a ana kium a, ahinla credit akimu teng le NSCN bouvin akilah in, keiho dinga imacha phatchomna um pon, chule NSCN movement hi keihon katahsan pouve. Hijeh chun keihon NSCN nungjop kit lou ding kahi tauve tia jong hi ichan ham khat kami kasa thina manna jong atoh u ahitan, hijeh a chu keihon kapanmun kakhel talou diu ahi tia chu, NSCN IM le ZUF kitohna ding le peace talk nei dinga NSCN IM in tohgon ana neipa jong chu, ZUF ho hin ana noppi tapouve ti pa chu hettheina diuva ihin seiu ahin, masanga hiche ZUF kiti hi ana umlou ahin, abonchauva hi NSCN IM sunga ana kikhai u ahin, a leader pauvin masanga video hung viral jong chu ina musoh kei diu ahin, ZUF leader pan ana seina a jong chu keiho hin kamit sing leuva NSCN IM kana tosot uvin, ahinla amaho tohgon ho hi kavet uva ahile keiho dingin phatchomna aumpon, chule NSCN IM movement hi itih lai hijongle Indian kum 200 300 hung che jongle Indian government in athum u hi apeh lou diu ahi jeh chun, ahilou ding thil kithum tobang ahin, hijeh a chu keihon hiche kapom thei lou diu ahi, keiho dinga phatchomna imacha aumpoi. Flag hihen, ahilouleh constitution hijongle hiche hi Indian government in jong apeh lou ding ahin, hijeh a chu keihon katosot lou diu ahi, tia hi ana jamdoh uva hita chu ZUF ana phu uva tua hi amahon jong SoO sign a SoO noiya um u ahin. Hiche chu NSCN IM ho hin tua hi alhang alhanga a control na ho hi ahung neo cheh cheh phat na hi, kihou champi ding tia chu tohgon ana nei u le ZUF ho hin keiho nungchon talou ding kahiuve. Khatvei decision kalah nauva chu, keiho nungchon tapouving, kadinna khat a kadin ding ahi. NSCN IM toh chamna kinungsei talou ding ahi, tia jong hi thuphonna ana nei uve ti chu hettheina diuva ihin seiu ahin, hiche chan chu tuni Israel le Hamas kiboina chungchanga hilchetna ihin bol u le igamsung uva thil hung ho phabep pi update ihin bol uva, mi tampin ihet diuva lom ho ihin phondoh thei ho hiche chan chu hintin, tuni Kuki News hin ahin ve a, angailha ho jouse nachung cheh uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.